zafikano pokuti zaziwika ndi panopa zabwera poyera sopano kuti Michael Ussi yemwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi walowa chipani cha MCP. Michael yemwe anali vice president wa malemu Saulus Chilima mu chipani cha UTM kuchokera nthawi imene Saulus Chilima anatenga Michael Ussi kukhala running mate wake, ndipo mu Juni mchaka cha 2024 a Saulus Chilima atamwalira pa ngozi ya ndege ku Chikangawa, a Michael Ussi anakhala president wa chipani cha UTM. Kenaka a Ussi anasankhidwanso kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ndi a Lazarus Chakwera. Mu nthawi yonseyi manong'onong'o anali akumveka kuti komatu a Michael Ussi magazi awo ndi a MCP. Kuyambira kalekale maka potengera mbiri zawo zina mbuyomo mu zaka za mbuyomo pamene a John Tembo ankafuna kusiya upresident wa MCP apa nkuti Chakwera asanabwere ku MCP, a Michael Ussi anazapangidwapo approach ndi akuluakulu a MCP kuti Michael Ussi akhale president wa MCP, koma a Ussi anakana. Pa nthawiyo nkuti ali country director wa bungwe la ADRA. Kuphatikiza apo a Michael Ussi anapangapo filimu imene iwowo ndi Kamuzu Banda, ndipo anapanga filimu imene a Malawi Congress Party inawasangalatsa kwambiri chifukwa inawakumbusira mtsogoleri wawo, gogo wawo, kholo lawo komanso mtsogoleri amene analamulira dziko la Malawi mu nthawi yayitali. Koma zonsezi kunangokhala kulambalala chabe chifukwa zonse zabwera pa mpalambanda, chifukwa pa 2 December mchaka cha 2024 pamene wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi a Dr. Michael Ussi amamaliza kuyendera zitukuko zosiyanasiyana m'boma la Mwanza, ndipo Michael Ussi anayankhula pa msonkhano kwa nthawi yoyamba mawu opempha anthu kuti azavotere President Lazarus Chakwera pa chisankho cha 2025. ati kuti zitukuko zipitirire m'boma la Mwanza. Mphekesera zikuuluka kuti a Michael Ussi apereka kale kalata zawo zofuna kulowa chipani cha MCP kwa Achimwendo Banda, ndipo zikalatazi zikafika kwa Chakwera ndithu. Akudikira kuti achitisa msonkhano waukulu oti chipani cha MCP chizawalandire a Michael Ussi. Pa ulendo wawo ozungulira m'boma la Mwanza, Dr. Michael Ussi anapereka fetereza ndi mbewu kwa anthu achikulire powauza anthu kuti boma ndilo mweri, komanso anapereka nyali za mphamvu ya zuwa pa sukulu ya primary ya Thambani komanso njinga ya moto pa polisi ya Kalanga, zomwe akuti zonsezi ndi boma limene likulamulira panopa lomwe likuchita izizi. A Michael Ussi anayenderanso nyumba ya mfumu yaikulu Ntcheche, yomwe akuti boma likumanga poonesa chikondi kwa anthu akumwanza. Koma apa pakulowa chipani cha MCP kwa a Michael Ussi, anthu ali ndi mafunso ochuluka monga kuti kodi MCP au Ussi akapasidwako udindo popeza convention ya MCP inachitika kale. Kodi a Ussi ali ndi chikoka pandali zoti a MCP mpakana apindula ndi a Michael Ussi. Michael Ussi amene tikunkambirana leroyi kwawo kumulanje CMP, komanso pa ground kumulanjeko pa nkhani ya ndale alibe maziko. Kodi MCP ipindulapo apa? Kodi iwowa monga oti akhalapo vice president wa ziko chaka cha mawa MCP azakhala munthu wamba? Azakhala munthu wa mdindo? Azakhala munthu olemekezedwa? MCP isizazindikira kuti ili ndi munthu, kodi nanga mulanje ikhonza kugwedezeka kusiya chipani chimene chakhala chikusapota kwa nthawi yayitali, chipani cha DPP, kukwera MCP chifukwa cha munthu mmodzi amene ndi Michael Ussi? Pali mafunso ochuluka, koma funso limene likhonza kukhalapo ndi funso lakuti ndi chifukwa chani sanabwere poyera mbuyo monsemo? Ndi chifukwa chani anakhala chete pa nthawi imene Saulus Chilima anali chete opanda moyo ku nkhalango ya Chikangawa? Dzina langa ndine Sam Mavita. Bwanji mutaonera video iyi imene ili pa screen ikuthandizirani kuti muimvesese bwino nkhani imene ndangoyankhula chakumene. Tionane mu video imene.